Sad gledaj kako. Ajde, Fatih, gremo! Bila kamera. Go! Prima, prima! Prima i Sinice, prima! Znači, s kim došao? Prima i Sinice! Sto ljudi šafa! Sto ljudi! Tako je. Grupić, stižu, glasno. Međa! Uraj! Uraj, grozno je! Jebi ga! Moglo se seći da je ono jebano buhin, ne, a to je sjeta. More! Na svojega! Bravo, bravo, bravo! Se više razviju futbol i ti trener. Prima i Sinice, prima!
Jebote, Stena, te jebo isti sol. Jebote, on matera ga. Roka, ni roka. Isti Stena, sviđa. Bravo, Dala, bravo, Dala, bravo. Bravo! Šta ga lajmi, sjed dole! To! Idi Kuzma! Lipa! Bravo, Fante, bravo! To! Pazi, zajedno.
A to ni faul se ti! Hvala sudija! Treba gledaj! Majmune! Hvala! Ma ne treba, neću onda svira jebo nan. Treba cvaju samo uđem. Daj presa, bare, no! Ado! Ado! Daj, kako čas, daj! Ajde, gremo, Fante, gremo! Bravo, Fante, bravo! Memorio! Učeram ti kurac, jebete, vi izađi svijet, tu da sam sa zonatnice, mamu ti jebete. 60 meksar po te strane, popošne mamu ti jebete. Sad prčiš jebo ti na... Posjedio čovjek koliko ima godina. Pa mogu bolje da idu da ti ne ide sud. Lavrlić, gledaj kako se sudi. Protiv Jesenica. Ovako i ti sudiš protiv Jesenica. Jel pivo to? A? Tekne se. Bravo, Fantije, bravo, to! To je četvrta liga! Ajde, gremo! Sad
Taka bila. Obaram se. Okej! Tamo napred, oni nisu
Dobra, ajmo. Idemo dođe, ajde! Ajde, ali ići u napad! Zavis u golu, zavis! Vrati u napad! Evo, evo! Bravo, Gala! Bravo! Ajmo, Teo, brže! Bravo, Gala! Čak da se preselimo gore. Pejte, pomagat! Trgovna daleko! Bravo, Zanko, borac!
Tuzla, čuvaj se za Afrija, malo. Samo bubregu ga! Teo, Sređa. Teško, on ima 23 kg.
sad se oni Dajte više. Bliže Samiru gol. Dajmo Bili, dajmo! Dobar, igra. Dajmo napadaj ga! Lega, psti! Pazi, na iz druga! Pazi! Pazi! No! Samo ja! Druga Zeko! Dajmo Bili, dajmo! Pomagat! Peć šibaj! Koji spada?
Prajmo šibej! Boja, pustio! Pazi Korbek! Co?
Ajde, stranski, ja sam spao. Dajmo Bili, daj kazi! Tebe i babe zanima. Daj! Franko! Ne misliš padat, no? Dajmo Bili! Dajmo Bili, dajmo! Maš bok, Željko, otkrite. Bravo, Samir, bravo! Maš Željko, lej! Bili gol! Daj not! Dajmo Bili, kipaj! Bravo, lepo, pomaga! Bili, kipaj! Evo, bagaj, bravo, bravo! Evo! Dajmo gol! Pa kućete svi pa rasporedite se. Pazi, Deca! Majska Mirke pit. Hajde. Kuzma. Kuzma. Druga. Idi Zeko. Dajmo Bili, dajmo kipaj! Pojďte v golu, Kršín. Dajmo! Bravo, ajde, ajde. Daj, smisla, Možeš ti Kršon samo. Vama se ugovarja! Kama ugovarja! Da se buni. Jebem te ko frčkava. Hoće se sreta u ligu! Jel tako? Evo, pred golmanu. Dajmo Bili! Pa 3 metre napraje, pa. Daj vamo pivete. Daj vamo. Pet golmana. Golu. Kuzma na golmana. Ajde idemo, sunce uloči, Teo, sunce uloči. Ajmo! Sad je moć. Prvo vrijeme. Raneri. Evo Kuzma. Rođo, ajmo! Dajmo Bili, dajmo! Bili, kipaj! Evo, zadnji! Evo gol Dacana. Prva, prvi! Alo! Druga. Dobar, dobar. Nazaj, nazaj, nazaj. Drči Nejc! Pravo levo. Aj, pazi!
Ajde, fante, gremo još, dosta časa. Ja se onda presliku, ja imam osjećaj. Sučak taki da se pobijedi. Bravo, bravo! Karton!
sada na drugi Ajde, fanti, še ga morate da! Pazi druga, Zeko! Ajga, sad se valjajte, ko mrtvi, pol sata, ajmo! Dajmo Bili, Šenka! Dajmo Šenka, pejmo! Pazi Hrvat! To! Evo! Dajmo! Sad! Leđa! Kroz noge! Bravo, daj malo za publiku, kroz noge vodanje, to! Dajmo Bili, pejmo! Pejmo! Ajmo! To, fanti, to! Ovaj ne zna! Samo pametno, ajde! Hvala, Hrvat! Zeko, pa malo nazaj! Ovaj stranski ima patke. Kao stupiranje žog, zdrava. Za rekreaciju strana. Pazi ga! Bravo, fanti! To!
Paduj na žogu. Sudija ti učara posudak niza. Halo, čumpani, javi se! Što se javljaš, majmune? Što se javljaš, majmune? Što se javljaš, majmune? 3, 2, 1, je! Se! Ti! Se! Dajmo! Stigaj! Širimo se! Ajmo Gala! Pejmo Bili! Nazaj, Zami!
je čest. Čamo! Sad bi šuva haka. Bravo, Žoga, bravo. Uzamuja! Uzam! Okej! Bravo, Samir, še! Da ti vičeš, ej! Igraj! Uzam! Bravo! Pejmo bili, pejma! Ajmo! Srce na teren! Srce na teren! Bravo, Bojci, bravo, Bojci! Bravo, bravo. Ajde, Badrović, Druga. Sudje, su odmah penali. Spusti sudja, moja. Herbat Knight! Nekakav skombinat. Pa šta je ti filmski glumac? Bravo, sudija! Moj rođen igra. Druga! Bravo! Zaj! Sudija, dve noge! Bravo, bravo, Bojci! Prva! Ajde, Zamis, bravo, še! Dajmo igra, dajmo. Ne se sam baš. Pejmo gol! Kačaka! Basta, danas i ti mogu igrati. Ne daj! Možemo mi zabrat penali. Ben Zraban! Golden Cock, sudija. Znaš, ne znaš! Ti za penzion. Pejmo bili! Čamo! Ajde, Pante, dajmo stisen, sve 15 minuta. Gdje je megafon? Di si? Ovo trebaš konju, megafon. Ti sad rep, pritome do sam nije. Pazi! Ne izgubiš! Dobro, še! Babe se ne
Još! Starš! Pazi, starš! Starže po striko! Još! Ostav loptu! Danke imamo rad. Karko naprej. Bravo, starš! A zadi! Još. Lupino, fanje! Strelo! Čuču! Sudija će ti sprejti! Ajde, skok! Možeš še naprej, a?
Regi, pazi, dobra, igra! Tripaj! Zaraz mu! Dajmo Bili, dajmo! Ura! Ajde, se! Ura! Ajde, Eno! Dajmo Bili, dajmo! Dobar je, dobar! Aj, sudija, sviraj kraj da gledamo penale. Hajde, jebote, hajde. Penale da gleda. Nisam džaba došao. Ajde! Edo, lopta more on, ne mene. Se! Dajmo Bili, dajmo! Ajde, Sema, ajde! Nazaj, pet nazaj, pomagaj. Minuta je še, pet. Uredire! Aj, golman. Dajmo Bili, dajmo! Doći, ne daj. Bravo, ajde! Gremo se malo! Ajmo! Imamo jače gol. Dajmo Bili! Bravo, sviraj kraj! Vrijeme, sudija!
Ti pane podar. Ajde, Savke! Savke! Jo!